In Malawi, 47% of girls are married before the age of 18, trapped by the grinding poverty and harmful traditional practices that define women and girls as property. Experts recognize that child marriage is a symptom of both economic hardship and the rigid gender roles that keep girls out of school and prevent them from finding formal employment. Worldwide, girls younger than 15 are five times more likely to die during childbirth or pregnancy than older women. Married girls are also at far higher risk than their unmarried peers of dropping out of school, experiencing domestic violence, and living in extreme poverty. Faced with these stark challenges, civil society leaders in Malawi have been working to raise the legal age of marriage to 18, develop alternatives to the traditional practices that encourage child marriage, and make it easier for teen mothers to return to school. AGALI, the Adolescent Girls Advocacy and Leadership Initiative, has worked in Malawi since 2009, building the capacity of civil society leaders to advocate for girl-friendly laws and policies and to empower girls to advocate for their own rights. Through training, seed grants, and an intensive fellowship program, AGALI supports the efforts of leaders to improve the lives of vulnerable girls and to advocate for an end to child marriage. On a recent trip to Malawi, AGALI staff traveled to a remote village in Karonga district to meet Catherine Kauka, an adolescent girl who was kidnapped in an attempt to force her into marriage. Here, she shares her story. Dzina lane ndine Catherine Kauka, and I live in Mwakasoko village. So, mukukhalira apa, nkhala kwa makolo, nkhala na buya wane. Apa nkhala mwana muchoko, nkhaganizanga za sukulu, kuti ka ningafika mpaka form 4? Olo ningajumphizga? Pana zakakula, zamsambira sukulu yane, kusanga ntchito, para ntchito yasuzga, mbwenu kuganiza ngati ungatengwa, not kutengwa ngati mosuzgikira cha, kutengwa mwakuti nawe ungajivwira, eya, pa uweme. There are quite a number of issues facing adolescent girls. Most of them actually emanate from the low position that adolescent girls occupy, and also the harmful traditional practices that most Malawian communities engage in. These impinge on the livelihoods of the adolescent child, particularly the girl child. They affect their education, so we have very poor enrollment as well as the retention of the adolescent girls in school. We have issues like sexual reproductive health, which tends to be compromised. Most of them fall prey to early pregnancies, and as a result, it will lead to dropping out of school, but at the same time, it also lead to other problems such as early marriages, as well as having complications due to giving birth early in their life. Yeah, there is much on the burden on, especially on the girl child. Girls, when they are growing up, they are expected, you know, the expectation for them is that they should wake up early in the morning, maybe around 4 or 5 a.m., and they start doing some household chores like sweeping the surroundings. They also sweep inside the house. They do the washing, they wash dishes, they even help in bathing little ones if they are siblings at home. They do a lot. Buya wane wobeka cha, wobeka imaso. Okay. Ndipo para mukhala umu, nkhala na buya wane, kumuvwira buya wane, mavose vimochitira, nkhumuvwira, kuphika, oko nkupyerapyera, basi tu, kubwasha mayawu, kujima mayawu tili? Nja. Kujima mayawu, kujima mphatata izo, kulima, okay, eya. the adolescent girl is in Malawi is perpetually disadvantaged. They live a life without choices because they don't have adequate skills to get a decent job. And because of their subordinate position in the community, they just are relegated to the bottom of benefits within their communities. Child marriage is one of the issues that are affecting the lives of girl child in Malawi. Some of the causes is poverty. So the girl child has no wider options to choose from. And if there is any other person who can help her financially and build her economical status, I think that will be a priority in her life than doing anything, irrespective of the age. Nkhaguliskanga ya pa malonda. Nkhaguliskanga usipa. So usipa ura nkakongozganga. Okay. So nkhafika pa mlongosi wake wa mnyamata uyo, akakongora usipa. So ndipo nkhati nipase ndarama yane, akuti ine nili mu nyumba, uzatole mochi mu nyumba. Okay, so nkhanjira mu nyumba mura, nakwamba kujira ku mulyango. Nyengo ngati yeneyi. So tamba kuchezga mu nyumba, tuchezga, wanipase ndarama yane, oti nitikupasenge. Wafuma pawaro nakujira ku mulyango, akuimba foni ku mudumbu wake mwene yuyoyo. Ŵalongosi, msungwana yura wiza pa nyumba. Okay, so akafika para, kuti nijule ku mulyango akakana. Ine nkhalira we, nkhalira, wose ŵanthu mpaka kunivwira ŵakakana ŵanyamata ŵara. Ŵakaya ŵanyamata 5. So nkhafika kula ku nyumba kwake kula. Nako ku nyumba kwake akanijalira, para wafuma pawaro akanijalanga mu nyumba. Ine kuti ningazgeŵa cha. So nkagona kula 2 days. Kuti ine munthengwe ningakhala yayi. Nakhumba ku sukulu. So chivikani ŵalanga chomene. Nkhadokeranga ku sukulu. Okay, so ŵakaniphonyera kaufulu. Most of these cases have gone through the courts. And we say, "Okay, what happens to the judge or to the lawyers?" Or so they just accept them and they let them go. There's no any other, like, penalty or fine that the boys are allowed to pay. So they just go free. So ndipo that's why ŵakanikora pa nkhongono kuti ukamalizge sukulu mpaka form 4 chati uli ndicha, ipo tikunyamulira pa nkhongono. So nkhati ayi, chingachitika yayi. Yeah. Advocacy is very important in addressing the issues that I have outlined. We see that a number of these issues actually happen because there are no policies that are specifically geared to address issues affecting adolescent girls. In some cases, we have policies, but those policies are not really being implemented. And then when we come to the issue of harmful traditional cultural practices, you find that maybe because the traditional leaders that are the custodians of these practices do not know better, and they also do not have anyone reinforcing certain policies or practices or even laws against some of these harmful practices, that they find themselves perpetuating them in the community. There is need to come up with, you know, comprehensive sessions on girls, where girls should be sensitized, and even not only girls, but they should sensitize even the parents themselves. They should know that the role of a parent is different from the role of a child, in particular a girl child. So there is much of sensitization meetings that are needed in order for this kind of attitude, if I may put it in that way, to end. We need, as a country, we need to do something to address such issues in a way of advocacy, in a way of training, but also in a way of building the capacity and the knowledge of the community leaders so that they take it in understanding of the problem other than as confronting them as a bad practice, but that they are able to understand and to start making informed decisions for the sake of the girl child. Nkhafumako. So ŵakanichema, dada akati, "Iwe na mfumako muze kuno, ti ŵakupenja." Okay. So ndipo nkhiza kunyumba kula, dada kuti, "Ka iwe ukuganizapo vichi? Uli utenge panyakhe yayi?" Kuti, "Niutengeko yayi." Mbwenu dada kuti, "Ŵati munyako uyu akana kuti wate kula. So iwe ukuganizapo vichi wa munyakhe?" Akuti, "Ine nkhumba kuti nite na mwanakazi wane." Ine nkhakana kuti nili busy na sukulu. Yeah. So ndipo nkhakanira pala, kugona 1 week, mayiso ŵakafuma, ndipo ŵakaza kuti ine nili kukwera JC. Panamala sukulu, kuganiza kuti panalemba form 4 natondeka, chikwambira kuti niwerezgeso. Para mapoints ghane ni maheni, ningawerezga. Para ni yaweme, ningalutira na sukulu, olo kusanga tumaganyu, basi, kuti nisangirengemo ndarama. So mama para nati nighanaghana kutengwa, ningaghanaghana poti nakula si. So kughanaghana first sukulu. We cannot start to develop this country if we don't address the issue of the disadvantage of adolescent girls. A lot depends on how we treat them and the choices that we give them. Research has actually indicated that the more empowered a girl is, the more the country is going to develop. Because mothers are the custodians of the next generation of children. If we have empowered mothers, we will also have empowered next generation. But we are also just talking about the rights of the girls themselves. Why not empower the girls for their own sake, so that they have better choices, so that they become useful citizens within the society and they enjoy the same rights as everybody else? Kuti ise mukaya mwithu muno, tina ŵanthu ŵosuzgikira, ŵanyakhe, ŵana ŵanyakhe ŵakutondekeka wovwiri. So tikupemphako wovwiri kuti mutuvwireko, olo tingasankha ŵanawo kuti tipanga meeting. Ŵapapi awo ŵapanga ma meeting, so ŵosolasolamo. Mukayamo ŵosora, ŵosora, so para ŵasora ŵasangika, ndipo ŵolemba, para ŵalemba, mbwenu ŵotumizga. So para iwo ŵazomera kuti nadi ŵaŵavwire, ŵangaŵavwira. Para ŵakana basi. Eya. Throughout Malawi, the Adolescent Girls Advocacy and Leadership Initiative is supporting projects that work to hold government and community leaders accountable to the rights of girls and to help girls become advocates for their own needs. Addressing the factors that contribute to child marriage requires a combination of advocacy, community sensitization, and support to help girls achieve their dreams. Ife.